Иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче Канаш районӗн тӗп библиотеки юсаса илемлетнӗ ҫурта куҫнӑччӗ. Пултарулӑхпа ӑс-хакӑл центрӗ пулса тӑнӑ ҫӗнӗ ӑру вулавӑшӗ мӗнле ӗҫленине пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шӑхасана ҫитрӗ. Ҫак ҫурт 200 ҫул ытла ларать. Кунта малтан шкул вырнаҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ. Пӗлтӗр ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн чаплӑ техникӑпа, сӗтел-пуканпа пуянлатнӑ та вӑл ҫӗнӗ ӑрӑвӑн тӗслӗхлӗ библиотеки пулса тӑнӑ. Пӳлӗмсем ҫутӑ та хӑтлӑ. Ватти-вӗтти валли тӑтӑшах интереслӗ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Вулакансем пирӗн пата экскурсине килнӗ пек килеҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Ялти библиотека ҫавӑн пек пулма пултарать теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир федерал федераци бюджетӗнчен 10 миллион илсе вот ҫак улшӑнусене туса ирттертӗмӗр кӗске вӑхӑт хушшинче. И кунта килекенсене вӗсем пӑхса ҫӳреҫҫӗ музейри пек тӗлӗнсе. Кунта ман малтан телевизор пулман, халь ман телевизор та пур. Тата ман каталожный ящиксем питӗ чаплӑ хитрисем. Кунта тата ман пирӗн патра ӗнтӗ меллӗ пуфиксем пур. Ҫынсен ларас килет, вулас килет пулсассӑн кунта или ҫынсен или кӗнеке пирки калаҫас килет пулсассӑн кунта канлӗ ларса калаҫма, вулама пултараҫҫӗ. Тӑван ен уйрӑмӗнче ҫамрӑк таврапӗлӳҫӗсен клубӗ ӗҫлет. Библиотека тӗслӗхлӗ пулса тӑнӑранпа кунти ҫӳлӗксем хамӑрӑн ӳнерпе, экологипе, медицинӑпа ҫыхӑннӑ литературӑпа самай пуянланнӑ. Чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисем нумай. Шӑхасан йӗркеленнӗренпе 470 ҫул ҫитнине, мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫсемпе шкул ачисем кӑсӑкланса паллашаҫҫӗ. Пултарулӑхпа ӑс-хакӑл центрне ҫамрӑксем йышлӑ ҫӳреме тытӑннине палӑртса калаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Вулавӑш наци библиотеки ҫулсерен йӗркелесе ирттерекен Чӑваш Ен литератури ӑмӑртӑва хастар хутшӑнать, авторсемпе тӗлпулусем йӗркелет. 2020 21 ҫулсенче тухнӑ 143 кӗнекерен 67-шӗ кунти куравра. Пӗлтерсем эпир шорт-листсем ҫыртарнӑ ҫынсене кӗнекесем вуласа килеҫ шорт-листсем ҫырнӑ. А кӑҫал эпир вӗсене наци библиотекине кӗрсе литература литературная карта Чувашии сайтне кӗрсе ҫавӑнта сасӑлама хушатпӑр. Тӗрлӗ кружокпа клубра ҫӗннине нумай вӗренме пулать. Ачасемпе юнашар пӗр-пӗр техникӑна ӗҫлеттернӗ май хамӑр та пӗлӗве, ӑсталӑха ӳстеретпӗр, теҫҫӗ библиотека ӗҫченӗсем. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленнӗрен чӑваш поэзийӗн классикӗн литература тӗпелне уҫнӑ. Ку пӳлӗмре сӑвӑҫӑн хайлавӗсем, ун ячӗллӗ премие тивӗҫнисен кӗнекисем, Шӑхасан шкулӗнче аллӑмӗш, утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ачасем алӑпа ҫырса кӑларса тӑнӑ ҫеҫпӗлҫӗсен журналӗсем. Пысӑк экран ҫинче караоке, кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем унта. Любовь Васильевна уйрӑм ертӳҫи Ҫеҫпӗл Мишшипе чей ӗҫетпӗр ятпа пӗрлӗх чӑмӑртанӑ. Ушкӑн поэтӑн пултарулӑхне халӑхра сарас тесе ӗҫлет. Литературӑпа поэзи каҫӗсем ирттеретпӗр, буклетсемпе закладкӑсем хатӗрлетпӗр. Поэтсемпе писательсен юбилейсен литература минучӗсем ирттеретпӗр, мастер-классем те иртеҫҫӗ кунта, флеш-семинарсем те ирттерме палӑртатпӑр. Питӗ шанас килет ҫак мероприятисенче Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ поэтсем, театр деятелӗсем, скульпторсем, музыкантсем пирӗн ҫак мероприятисене хутшӑнасса. Креатив центрта ал ӗҫне юратакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта ҫӗлеме те, ҫыхма та, пукане ӑсталама та вӗренме пулать. Эпир пынӑ чухне кӗҫӗн класа ҫӳрекенсем Любовь Григорьева ертсе пынипе чӑваш тӗрри тӗрлетчӗҫ. Любовь Макаровна ҫак асамлӑ эрешсен вӑрттӑнлӑхне 30 ҫула яхӑн тӗпчет. Ҫак ачасен ашшӗ-амӑшӗ те, пиччӗш-аппӑшӗ те ман патра вӗренчӗҫ тет. Ҫынсем маҫтӑр енне яланах туртӑнаҫҫӗ. Черетпе пӗр ҫакӑнта, тепӗр чухне пӗрле туллиех ҫакӑнта пӳлӗм тулсах каять пирӗн кунта. Ытларах ӗнтӗ пӗр шӑматкун ҫакӑнта ҫӳретпӗр. Вара ашшӗ-амӑшӗсем те, тепӗр чухне ҫемйисем те ҫемйипех килеҫҫӗ ҫакӑнта. Вара пӗрле тӗрлетпӗр. Амӑшсем те тӗрлеме вӗренесшӗн, тепӗр чухне кукамӑшсем, асламӑшсем те пур. Ашшӗсем те килкелеҫҫӗ. Тӗрӗ кунне тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ уйрӑмах пурте тӗрлеме вӗренесшӗн талпӑнаҫҫӗ. Вот ку мана питӗ савӑнтарать. Халь пурте ҫавӑн пек конкурссене хутшӑнасшӑн чӑваш тӗрри тӗрлепе, мана мӗнле тӗрлемеллисене ыйтаҫҫӗ. Шӑхасан ял тӑрӑхӗшӗн анчах мар, пӗтӗм районшӑн культура вучахӗ пулса тӑнӑ ҫӗнӗ тӗслӗхлӗ библиотека. Унӑн ӗҫ планӗнче мӗнпур ӳсӗмрисем валли кӑсӑклӑх тупӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.